ahora. Hola tías, compañeros y compañeras. Hoy les voy a hablar sobre el gato andino. El gato andino es una criatura que tiene dos nombres más, que su nombre científico es Leopardo jacobiteus, hombre Naim Arastiti. Este gatito andino vive en la cordillera de los Andes, entre Chile, Argentina y Bolivia. Este gato andino está en peligro de extinción ya por su gran amenaza, el hombre. No me gusta el hombre, está medio feo. Mira. Este gatito se huyó. Me mostró esta parte. Se huyó. Este gato silvestre se alimenta de peces, roedores, ranas, aves y reptiles, por lo tanto es carnívoro. Reproducción del gato andino. Este gato andino es vivíparo, ya que se pone en el útero de su madre, y mamífero, que se alimenta de leche materna. Características físicas del gato andino. Este gato silvestre tiene su pelaje gris y con manchas marrón, con unas orejas redondas y con una nariz negra. Su pecho es marrón claro, con una cola grande y gruesa para protegerse frío. Pesa 4 kilos aproximadamente.